kurzynta. Straciła się z placu kwuczka jarzębiatka. Szukali ją starka, szukali sąsiadka. Tako była gryfną, tak jajca znosiła, a tu naroz jak kamfora w flocie ulotniła. Położyli kryska już na nim mamulka, już się opytali u ujca Paulka, czy im nowo kupią, jak na torg pojadą, bo chcieli kurzęta se uchować latoś. Ujec obiecali. A tu dnia pięknego wylazła ta kwuczka z winkla jednego. Wylazła, a za nią jak wojoki rają, kurzęta żółciuśki się drugą kulają. Żadne nie podane je do jarzębiatki. Czy by one były z jakiej inkszej matki? Najpewniej se znodła kaś gniazdo z jajcami. Siadła na tym gnieździe i obejście sami wysiedziała kurząt chyba ze 14. Teraz na plac idą oby jaki goście. Chciała ich Halinka pochalać palcami, a tu wroz ich nima. Siedzą pod skrzydłami. Przycisła ich kwuczka, obejrzeć nie dała, jak każda mamulka się u nich lękała.